Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Tini joto aini YouTube channel nai tongnai takhu mkhu hanao phaiyong, mma mpha mchoi mchu Mizoram, Tripura, Assam, India bai India phathar wo tongnai chini Bru bai, je bo Kaubru no mchi ye nai tongnai nrao joto no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Tini nrao bai kauma salai ye khnalaima bai salai ye khnari mchumo khe bo se. Tini ro aini samo achouh ye tong ou, bini mmung khe Mannang Gunadhor Reang hing phi ou, bung khe Director, Chairman, Raijoham Creation India Private Limited Corporation hing ye keha company ktor khe naima bung taoh aro wo tang ye raisa, tang hing ye raisa tong ou. Abo le ma bre bre khe tma jama samung abo no joto no sa ye khnari man khe tini yo chung achouh le tong ou. Khe skangther wo, ata khakchangma suh khe ma tongphi ou. Ata no hingnai ha, khakchangma suh khe ma tongphi ou. Tini yo bo company le mphuh ching ye raisa ye tini jora souhphai thanng mi, abo chung no sa sa ye khnari mai sing khe. Khakchang ha, nrao ni YouTube channel no, GB Harbar YouTube channel. Khe ang no songmo ni karon no. Bo company le actually ang mchumo le betha skang ching le mchumo no. 2008 wo khe bo ang contractor license banaolai ou. 2008 ching samung tang ni tang ni prai tini 2023 souhphai ha. Bo 2022 wo se success ong aini company ni pho. Ang birat long term khe se, abo ni khe se 2022 5 tarik December wo se aini bo registration fulfill ong ou. Bo company le buktui zaga wo thanng ye registration khe mi hing khe majama ni tola wo, bo le state ni tola de, central ni tola de bo le? Bo khe Government of India se. Skang contractor ni khemo khe Government of Tripura, PWD R&B ong ou, kintu bo le company bai contractor le ekbare separate alada ong ba ye. Bo le ekta corporate office, Delhi corporate FIR office wo se ong ou. Khe aboro online pho khe mai ou, offline pho khe mai ou. To pap maithao thanngmo jinis ba. Khe charter accountant bai khe ye bono processing ma khe ou. Khe birat kam le lending ni kam se. Kau khe, Government of India ni tola wo registration khemo ha na? Correct, Government of India ni tola wo. Hing khe bo le, bo chini Tripura wo phungthou, Mizoram wo phungthou, Assam wo phungthou, chini Bru, bodei khe tre registration khe bodeima company ktor no hingphi sna, raisa ye tang tongmo rao le, tangnai rao no le hathái de siphi tong, tongmo de tong le tong stu bo rao le ne? Je ang khemo office ni hoite khe sa ou, Tripura le, chini Bru wo to kroi khou, khe khe tre chini pura tribal wo pho se kroi hing sa le te ou. Bo se first. Birat brao pho ang no proud ong ou. Nung bodei khe choungkhouh maimo le betha kaham se are hing ya. Chini bkhrouh maising ya ong ni ong ni tong. Hei tang de khe ska. Hing khe taoh bo company ktor kheno, ktor no hingphi sna ne, betha ktor se ong ha. Bo le buktui buktui zaga wo tangmai, bo le buktui buktui state wo tangmaimo ongphi bo le? Emni to all over India no tangmai nai, kintu jemon chini India ni phathar wo pho no chung jekunu kaham scope khe ye mai ming khe India ni phathar pho no mai nai, all over world wo tangmai nai, private limited company le. Hing khe bo company naisuhmo no phi sna, bo samung tang ni choungmo le majama samung no tang choung stong ne? Bo company ni je aim, je scope, je brekhe khemchu, abo dei khe ma le birat gbangma no, arpho je taoh wo chung production khe ma dui tinta abo no de skang sa ma de. Bo company tui ye tma tma samung taoh wo tang ni choung ye tong abo no sa sa nari balai khe chung jat. Abo khe taoh khe chung head office to tuisama wo no, kintu chung bibhinno zaga khulao khe chung regional office, are hing khe chini industrial area are hing khulao ou. Khe taoh khe chung Damsora lama Purnoram para wo no chung setting khelai ha, aro wo chung allotment setting khe ha, khe chung already taoh wo aro construction rao chole tong ou, raisa tong ou. Abo pai khe chung total wo charta project no chung taoh wo start up khe nai. Bo company naisuhmo no hing phi sna tang samo le, tma jat manoi no tui ye skang thaoh samung tang choung ye tong taoh wo jora wo le? Abo taoh wo je first start up khe ma, prothom khulao ranma ba chung pho kta kta sko ba. Khe khe sumyama, saoyama jinis no no chung rai ni hing ye khelaimo, setting khelaimo khe, ACC block, mane fly ash bricks, abo bai related no nini paper block, abo it soling khemo, taoh tang din to abo din ma se adonik wo bisi cholemo ni karon no, abo din ma ek number project chini, dui number project khebu notebook, Bo khe chraiha rao school wo soi naima? Chraiha rao school wo soi naima notebook tongnai, aro notebook hing hingmo zaga wo birat 30-40 ta quality tongnai, jemon nini register hoite suru khe, boi hoite suru khe, pap no banang nai chung nije no product khe nai. Aro wo notebook wo tongnai nini chini traditional dress khe mai nai, chini juming cultivation pho khe mai nai, abo dei khe bibhinno chung je chini Bru ni, chini tribal ni je culture, jemon chini Maharaja ni photo pho no khe tui mai nai, rangbah kaimo pho no khe mai nai, abo dei khe chung bazar maithao ri mai nai. Plus, abo notebook khe to chini tribal ni English medium school gbangma ADC area wo tong ou, abo dei yo chung supply khe mai nai. Bibhinno school wo, school ni mung soho. Disturb mung phim phim khe. Notebook ching raisa thang. Bo notebook khe chung bibhinno chini ADC wo chini mkong bara rao ni school English medium chung khulao lai jama tong ou. Khe abo dei khe ye English medium school wo chung proti bosor wo being ni company no se chung paima tong ou. Khe nijiswo ni company chini indigenous notebook no chung use khelai khe, aro wo school ni mmung soho print out khe ri nai, T-shirt wo print out khe ri nai, nini pithu bag. Jepho je school wo nangmo, chehara nangmo suh le pah ha. Bini uaingsa banang ya mani chung ching chung banang nai na. Chung nijer bo chini company no pura product khe nai, boi, khata soho no product khe nai, khe abo chung market wo pho no sell khe nai, ta school wo pho no demand onusar wo chung sell khe nai. Abo re khe notebook ni bepar khe. Khe khe bo bai khe dui number ong tha ha. Fly ash bricks bai notebook. Te keha khe nini khil. Khil pho saoya sumya. Chini company down ong khe to chung nijer down ong se klái ou. Abo ong bo ye jate company rao tongma no panda wo khil banang nai. Khil pho bibhinno khil jemon chung ting bumo, chung mphang bumo, abo dei khe ye varieties khe ye chung khil pho production khe nai chung nijer no. Khe bo tin charta jinis no chung taoh prothom production khe nai. Kintu abo asuh production khe ranmo chini manpower jemon chung appointment kormochari ma khe nai, aro nini head clerk nangnai, abo ni pore accountant nangnai, UDC nangnai, LDC nangnai, abo ni pore security force, mane security guard nangnai, khe aro mistri nangnai, machinery mistri nangnai, plumber nangnai, electrical engineer nangnai, aro bibhinno category chung aro appointment nangnai. Khe ong mi prai chini Bru baithang, chini tribal rao, aro chini uaingsa phongthou, tribal phongthou, je jati, chung je Tripura bosobas khenai jin jati, je kunu chakri bakri mai ya khe bekar ong tongnai rao, aro nischoi appointment ongmai nai. Kau khe skang skang khe je bo taoh sa thanngmo ACC block, paper block phongthou, notebook phongthou, khil phongthou, bo joto suh khe uaingsa rao banaomo, abo dei ma souh se lama tongmo taoh khe, chung nijer chini yak bai khe banao khouh ye, chini jati no hingphi sna koi, chini kong bara je thing zaga tongnai rao thing yo supply pho khe maimo. Hing khe bo le taing phuh ang sung, har phuh chi ang sung chumo khe, bo company le bo taoh tuisama raisa ha tre Mizoram wo pho raisa mai ou, Assam pho raisa, je khatungnai bai je chini kong bara, chini Bru para tongmo le raisa maimo jama nung ne? Bo le all over India to raimai ou, raimai ou. All over world wo pho se chung thanngmai ou. Bekhe mi je bukti dinma product khe khe aro ham no, abo dei khe ma nai se khe mai ou. Bo company khe. Boro boro le thikana kroi, taoh prothom mura mi chung ro area wo thikana khe ma tong ou. Khna bo le chung chini company mtui zaga thanng souhnai pho si ya. Abo ri khe mi arpho je thing pho tongthou, first priority le kintu chini nijer ni brouh no ong nai. Abo ni pore se others ong nai, first priority to chung ong nai. Ano khakchangma suh khe ma tong ong khe, tre thaiha, chini bo samung no ha bo company naisuh ye raisamo le, chini juaing gbangma samung homung mai ya khe ong tongnai rao tongpaimo ni baoh ye abo samung rao thephari dei phang ha na ne? Bilkul abo no. Chini je, chini Bru juaing rao samung homung mai ya khe ye lekha bu kmaima rao kmai ongnai pho tong ou. Khe kam jemon labour ni sabi kam tang chánai rao pho no tong ou. Kintu abo no permanently khe ye ma tang ya. Tini saha tang khe saptaha rest. Ya abo dei khe, khe lekha kmai rao pho baha khe company thanngman khui le te maha se kroi kha, baire thanngman khui ye. Mami khe chini ro nijoswo maha, matang kroimo ni karon no, zaga mane sthayi babe kroimo ni karon no, abo khe sroh no, baire sroh thanngma tongmo ni karon no chung. Abo dei khe ye chini je bekar somossa, chini gorib somossa, brao no chung taha de upgrade khe mai no, are hing hingmo ni scope sei bo. Hing khe khakchangma suh khe ma tongphi ou. Taoh jora wo le bo company yo raisanai no hingphi sna, founder raisanai rao le nung sang de hing khe tre nini dol rao pho de tongphi? Chung total wo khrouhtham kalai ou. Khe aro ni founder chairman le ang no. Khe chung khrouhtham khe no khe ou. Tre next time wo chung tre total 200 jona chini bo niyom wo khe 200 jona director shareholder appointment ongmai ou. Ang asa khe ou buskang wo oste oste abo upgrade nung painai hing ye, taoh le chung tin jona no. Khe bo company le kau kau nung dara sleh ye tang ya thanng khe, bai ye thanngmaimo nosto ong thanngmaimo jama rao le ong de ong no? Bo khe ekta corporate ong mi, ang tang ya khe ong pho no, tei keha le tang thanng nai. Khe tei keha le tang thanng nai bolte bekhe ye bo le jokhon taoh je 5 December 2022 wo jormo ha. Tini jora wo already se credit se ong tora ha. Mane, rithaima, lathaima abo ni khe chung tha. Khe khe bono le tele bondo khe mai ma kroi. Bekhe mi already se sorkar ni, GST hoite suru khe, TDS hoite suru khe joto suh, rimungma le already se ka se tong ha. Khe bono bondo khe ha mane bo le kongnang no thanng nai. Company to tong thanng nai, kintu abo no chalao mai nai rak thanng nai. Abo dei khe ye ong thanng mi khe je aro founder tongnai, brao ni baoh pho somoi nai. Abo dei khe bo le ar se chalao thanng nang nai. Mami khe jokhon sorkar no no fund ri nai, fund ri ya man se already se rang ka tong ha. Khe fund ri phuh le brekhe ong thanng nai. Abo dei khe mi bo le nijer nijer no aro wo jemon taoh mo ni khe di chung pho tin jona director. Ang sleh mi le te dui jona sleh ya nai. Khe tre next time wo taha director bangphi nai. Khe 10 jona sleh pho te pa jona le tong kho, abo dei khe mi bo le bai mai ya. Ekta poribar wo 10 jona poribar kaha. Poribar wo keha thoi thanng mi te noi jona thoi sing thanngmai ya. Abo dei khe mi bo company le abo dei khe thoi thanng mani maha kroi. Jemon ta nini mone khe de ang suppose sanai, Kingfisher ni bagra je taoh wo Vijay Mallya kroi ne. Kintu arpho bini product to no already market wo available ong khna le ne. Abo dei se khe founder kroi pho bung le upgrade song nang thanng ou, pura abo le chole tongnai se. Hing khe taoh bo taoh sa thanngmo joto suh manoi mungri no tui ye company samung tangma raisa mang ye tong ou. Boro le rang betha gbang gbang nangnai tong ou. Bo rang le buktui nching yo no sasaoh ni rang de tuikhlai ri ra nai, hing khe brekhe ye phainai bo le? First wo le company jokhon open khe khe, aro shareholder hing tong ou. Shareholder rao je share wo baoh ou, abo main spai sa nai khe soha khokchi ou. Chung pho mchi ya naima birat class ma khe ha. Khe abo to, abo sa thanng khe chung ro time bangnai ong bo ye. Abo to thik no nu samo ang mchi mano panda sanai short khe ye. Share jemon ta chung dui tin jona share ha. Khe khe abo chung open balance no chung 10 taka khe nai hing khe join 3 taka bai, 3 taka 33 poisa bai cover ma khe nai. Abo dei khe share khe ou. Abo share ni rang bai no, je kunu startup khe ra nai hing khe, abo no no startup ni zaga thik khe nai. Abo ni pore khe project bano nai, project bano khe, bank yo tuinang ri khe, bank, MSME hing tong se de. Aro wo registration nang ou, taoh sudu bo pah phnuh khe khokchuima no bang mi, tre pho tong ou, bangmo se. Aboro wo hah nai nang ou, aro hah khe nini je kunu first startup, mane, project kaham khe ong khe 50 crore se first ni fund ong ou. Khe ong khe abo bini hisabe yo khe se, mane, chung appointment pho no mang nai. Project wo se pah tongnai, nini appointment soho pah lasing se project wo tongnai. Aro project ni hisabe yo no loan pho ong nai. Kintu abo loan mai pho na company le, jemon ta ang se chairman ba, ang 10 lakh nang thanng mi aini nouh ta nai hing abo rang no tui mai ya ang. Ang pho ro beton ni hisabe se mai nai. Aro bo ang chairman nai sa abo dei khe khe mai ya, company ni rules se alada. Abo yakgu sising le mai ou. Abo dei khe ye kaukma khe bo se. Ano khakchangma suh khe ma tong ha, taoh wo samsing sa le sipai nang nai choungmo mser beer je simchumo jora le. Hing khe siya rao bai tre bono sisouh mchu ye tongnai rao tong mi sing khe, jang bini ching chini houhgra ni contact number no ro tola ang ri ti nai. Nrao bung bai uang khe pho phone hing pho kauma salai pho taohsa sungsouh pho silai mai nai hing ang ma choung ou. Khe thaohsouhmo, khakchangma suh khe ma tong ou. Bodei khe ye company ktor no chini bru le nang tong no, ma mi sing khe phathar sroh thanng thanng ye benthing yakgu yakthai ong ye chá tongmo se le. Bodei ma chung ching chung yakoung yak bai bahcha ye, ro chung se samung tang ri mai nai khe ong ani no chung pho nang ou, abo no no taoh raisa ni tong betha khakchangma suh khe ma tong ou. Hing khe thaohsouhmo ni chini jati no phi chini bru juaing tre tre rao no pho sasu kau kchaih mchumo saruh mchumo le tong bo ni dei yo khe ye. Chini bru juaing rao no sikhla, yuba piri rao no ang samchu. Taoh bo le sudu prothom start ongmo skou. Tre bangma project se chung la tongmo tong ou, scope jemon, chung education wo pho tinang mai ou, khe health wo pho tinang mai ou, chung college himo, kma himo, school himo, hospital himo pa se chung khulok mai ou, chung mthi poronto banang mai ou, bo private limited company bai no, basuh mthi banang tong ou. Khe chini koyekta jinis, chini main main tong ou, chung jemon abo sakhouh kha khnari khe hamnai ne. Jemon baimo ni, abo ni pore chubu sumo ni, abo ni pore tre tre sui baimo ni, tre mthi chá ye thoi ni haing tongmo no uchih recovery khemo ni, abo dei khe mani mthi chini pahari yo tong ou. Abo no chung machine bai khe banao ye, chung India ni central lab wo hoih khe, Abo chung central level pass ong phai khe, chung le pura all over world wo se chung phala mai ou. Jemon, Covaxin rao, Covax rao abo je vaccine khemo. Vaccine le bano ha, kintu vaccine ri pho nini corona le ong tong ou. Arpho se all over world wo pha ha. Same chini pho abo dei khe ye chini central level tuinang khe pass nang nai. Mami khe chini to ekbare genuine mthi ong bo ya bo. Ya bo ri mi bungso rao, chini yuva piri rao, uanama le kroi, thoima le kroi, chung unnoti se ong nang nai, chung uklau le naikhlai ya man se buskang sroh hina nai se, chini bangma scope tong ou, aro, mone khe taoh bo tomthi se, chung gari pho bano mai ou. Raijoham Creation India Private Limited, Raijoham vehicle hing bano mai ou, keha pho mana khe mai ya. India ni joto suh ro soi yagmo tong company yo, khnang bo, bodei video rao to ang nono samai ya. Khe simchu khe aini table wo phai di, ang phnuh nai. Aini company no nrao simchu khe aro click khe khe, company ni mung soi ye click khe khe, online naimai nai nrao, aro kma kma buktui ma scope aro pho mai nai. Ya bodei khe mi, je kunu jinis, maha zaga, jemon taoh nini kutai thu tongmo, bo chung kutai no pho chung bano mai ou. Kintu bo se nini brand le kaham dong nai ha, haya dong nai ha, nini company le brand ha le si ya, kintu nung no bano mano panda le sorkar nung no ri nai. Chung gari pho bano tuimo gari chole nai de ha, chole ya de ha, abo le sasang thing tong ou, kintu sorkar le nung no permission ri nai bano di hing ye. Abo dei khe mi pura khula tong private limited company se, khe chini main kau khe Raijoham Creation India Private Limited hing le kma ma khe phi ha. Ang Gunodhar India Private Limited hing pho khe mai khamo. Abo no khe bekhe ye Raijoham Creation India Private Limited hingmo ni karon khe, Raijoham ekjon chini Bru ni baoh panda bung ekjon mahapurush dei se bung no chung Isor bai baha khe chung mani pho kau kroi. Mami khe bung chini jati ni kau sa ye keha birat khe ye ongnaiha brouh bai bung le keha kobi dei se. Abo dei khe bung no create khe tong ya khe bung le kma thanngnaiha. Abo mi bo company yo so private limited company so create khe mi bung le bo prithibi joto din tongnai eto din bung prithibi kchar bai nougkha kchar wo bung le chumui yo bol tongnai se. Bung le tui pho kluhmai ya, ha wo pho ma tangmai ya bung le. Raijoham Creation India Private Limited hing no tongnang naiha. Purthimbi yo net jotokhon tongnai, etokhon le bung pho no tongnaiha. Abo mi bungso rao bo Raijoham hingmo jinis ma no birat abo se jobri tre proud kau se. Bo kau no khe nrao je chini yuva piri rao, kaham kaham khe ye rang nang bu siya rungmai ou, je chakri mai ya bekar rao bu chakri khe mai ou. Abo dei khe mi kunu kre nai kroi kha, bobisot le chini pho khulau ha, ta le company pho phai ha, taoh nalai sti, buskang wo le chung ong nai, chung upgrade khe nosto oste samung tanglai ye chung thannglai na. Mami khe chung chini Maharaja sa ou, chini Maharaja sa ou, nrao mchi sti, siphai sti, bung le ekjon Isor bai baha khe ye ma tong ou ang nijer pho. Bung je thoi ya chá ya khe ye chini ma panda samung tangmo jinis le, abo le maha ya maha wo tong. Bung obo msukhi blung wo jodi gulap baha khe ba tong khe abo gulap pho se naithao yang thanng ou. Same abo dei khe bo ye, ang khoha chá khe bung no pho khoha chári nang ou, are hingmo dei khe se chini Maharaja maya ong tong ou. Khe mi Maharaja le bodei khe ye corporate, bodei khe company, bodei khe ekjon udyogi brouh, abo dei ma no no ha ou. Abo dei khe mi sorkar pho pa no le chakri rimai ya ong ba ya, chung nijer nijer pho bahchalai na, chung nijer pho no sorkar rao nouh ri ya khe chung le nouh tangmai ya khe ong tongmo ni karon no, chung nijer bahcha khe chini yakoung rao khe chung nijer nouh pho tangmai nai, sob kisu ong nai. Abo dei khe mi chini future no chung nijer banao la na. Bungso rao, yuva piri rao, abo no se mchi di, ang bo kau sa no ang, tini hor joto no ang imang kaham hing ye kchaih ou, khe buskang wo chung bo chini Raijoham Creation India Private Limited, long life ong nai. Abo dei khe mi joto no ang bo no sa ou. Ano khakchangma suh khe ma tong ha, taoh chini houhgra ching ye chung no kau kaham rao sanari ha. Hing khe bo Raijoham Creation India Private Limited hingmo ma nrao khathoi ya khe Google wo type ye soi ye nai nai di. Nrao Google wo pah ha nuh nai, are ong ba ye chung joto bo company no kaham khe tuisanai le chung joto ni samung sei. Hing khe nang kaham khe ong thanng phuh le chung joto tangsing pho no tangsing mi nai hing ye, joto no bo company baihkhouhmo ni yo chini Bru haba kamo kehang bai joto no sai khnari mse ha, are ong ba ye joto nai tongnai no khakchang ou. Hing khe chung no jo kaham somoi ri bai ye khakchangmo kauma saphi ou. Tre thaiha kau, chung taoh wo se chini asuh chakri ni baoh panda chung competitive exam khe pho se mai yanglai tong ou. Khe tre 20 years ni pore wo le chini chakri se kroi kha, abo dei khe bungso rao. Bo no se mchi ya nai chung, sudu chakri side wo chung khaihbrum pho lab kroi, chung bo company yo se chung chakri khe chálai mano panda chung nai. Bobisot wo le aini bsa pho chakri mai ya, aini bsa pho ro no kam ta nai. Aini bsu pho mai ya, aini bsu pho ro no kam ta nai. Bora rasi pura next generation pura chakri le kroi no thanng nai bungso rao. Abo dei khe mi bo no se mchi ye samung ta nai. Tre maha kau samchu ou je yuva piri rao ba udyogi rao tong khe, bodei khe tre company khulaolai di. Khulao ye, jemon ta aini company keha tong ha, boro wo sa brouh drao phi ha. Te keha, te 10 khan company chini Tripura tong khe, chung abo khe nang si ya tre le baire thanng nai bungso rao. Abo dei khe mi sudu bo aini company no nai ye, akhe ya, tre company pho khulao mai ou, khulao mchunai tong khe, ang no sa di, ang help khe nai. Abo dei khe mi ang birat khakchang phi ou joto no, je bo news nuhnai rao pho, asuh sole hamyama le choungnai ya hing batang mang phi ou. Abo dei khe mi bungso rao, aini bkhang nai ye, aini bsa nai le ta choung di, bkha wo se tongnai brouh le. Abo dei khe mi aini bkha le ekbare freedom sei, arpho being le ano ada ha, ada ha ya, onek kisu kma kma somalochona khe nai. Kau kroi ang abo brao no pho no khakchang nai, kaham sanai no pho no khakchang phi nai, aima panda haya saphi tongnai brao no pho te jobori khakchang kuh phi nai ang. Khakchangma suh khe ma tong ha, nai tongnai rao no, aro bo ye tai samo, mchi souh ya, si souh ya tong khe, phone number ri nai, aro wo nrao call ye kaham khe salai mai nai hing ye, ma sirphim sa joto nai tongnai no khakchangmo kauma sa ou, khakchang ha. Khakchang ha. Khakchang ha pho.